Selam alejkum. Aj, mukela live. Celo narodo pišinela ko live, ka džan. Si glasale li so si? Za Medina gradonačelnik glasale za Ma, već. Enko. Prvo te pučav tumen, sar sen, sar tumaro kefi, sar osetinena tumen, dali sen zadovolno taro akaja poseta, taro akava lap bilno agjaar družibe maškar amende. Akate nane phiribe. Adava aljam te odmorina, te družina amen, so cel po paše te ova. Valjda nane te kritikujnen ma. Se džana but džene amam dođa palem li ka injare amen na upre, na tele. Elhamdulillah. Bala, mora prvo te vakerav tumenge, moro zadovolstvo i tano posebno baro, sar grupa prvo so siem, pre se deka siem poslušna, koordinaciji si amen ko baro nivo i me mislinava deka sekoja prečka angli amende nane te osetinen, ka nakha amenge super, sar so nakha ko akava momenti super. Primetinava tumen taro različita thana sien, ama mašallah sar jekh familija sien, akava i tano bari pe islameskoro, akava edinstveno so šaj te kerel, adava i tano samo amaro vozvišimo dini. Nejse, počminaja, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. I oficijalno dužan te pozdravinav tumen islamsko selame, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amen ko momenti arakhava amen ki jekh plantaža hurmengeri, so cel harica te osetina amen popaše, porelaksirano, em voedno te spremina amen ačhale ibadeteske so aljam, to jest te izvršina amari umra. Adava momenti kova so adžikera le divesencar, masekoncar, sigurno pa ko harica približina amen dži ki amari cel, nakhljam odredime iskušenie, so jekh edinstveno cel te haljova deka ki dunjaja večnost nane i dunjaja nane bizo problemija, za da te dandina amen sa poveke em poveke ko Allahi Azze ve Dželle. Ko akava momenti, sagrime phralalen em phenjalen, amen ka kera lafi povrzime e umraja. Lakoro baripe, lakoro značaj, em lakere propisi. I umra i talo